Caan ṭha kan petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Nihin ni zong thawngṭha chim dingin chim kho dingin caan a ka petu kan Pathian cungah kaa lawm i caan ṭha rak ka hoitu kan pastor te rianṭuantu upa te cung zongah kaa lawm ti kha hmasa bia vun chim ta ka duh. Nihin hi kan khuaholh in cun kan nu nih na cong a pu cengmang a ka ti. Ha khuaholh in cu cu ce nge cu ti awk khi si. Ninga ni khan ka cumpi tuk i ka khu he vei he ti hi ka ra dir i ka khu pa len zongah rak ka theithiam hram u ti te kha nawl le sawng ka vun in duh ta hna. Cun lawmnak vun chim ta ning law hmasa bik ah lawmnak vun chim ta ka duhmi cu ZBC hi atu hi term khat kan ṭuanmi hi a voi khatnak hruai ning thar kan i hruai i kan i hruai ning hi kan zo ṭhan tawn hruaitu dirhmun in Vei, Bawipa nih kan umpi, kan i hruai ning hi kan ruah lengpi in hlawhtling. Committee rianṭuantu upa vialte, board ministry rianṭuantu upa vialte, EC in, OB in, staff in, pastor dihlak, Bawi Khrih caan in pumpeknak Khrihfabu caan in zuamnak hi Bawipa nih a lak chiah hrimhrim lo. Bawipa nih thlua chuah i kan Khrihfabu nih hlawhtlinnak kan hmuh ti kha ka hmuh caah hin Pathian cungah ka thang Pathian ka thangṭhat i nan dihlak cung zongah kaa lawm ti kha rianṭuantu upa te nan cungah vun chim ṭhan ka duh. Cun tunai zong kha kan secretary pa nih thawng vun than bantuk khan atu ZBC hi kan hnulei tiang kan zoh ṭhan si ahcun 1 million hrawnghrang in ZBC a cawlcangmi kan si. Atu hi cu 2 million hrawnghrang in a cawlmi kan si. Cucu minung nih tuah khawhmi si lo Pathian nih a kan umpi caah si Pathian thluachuah si. Hihi nan pumpek Khrihfabu caah thazaang nan chuahnak nan zumhnak kha a tak in nan langhter a si i ti ka hmu i Pathian cungah hmasa bia kaa lawm i petu hna Khrihfabu nan dihlak cungah kaa lawm taktak ti zong kha vun chim ka duh. I nan ṭuan nan ṭuannak siseh nan kawhawlnak siseh innchungkhar nan i cawmnak siseh business nan tuahnak cio siseh Bawipa nih thluachuahnak in pe hna saw a hlei in fanu fapa hna nan zohkhenhnak zongah fanu ṭha fapa ṭha Bawipa nih in pe ko hna seh ti kha lawmnak vun chim ta ka duh rih. Cun lawmnak lawmnak cu cabia cu si selaw cathiang chungah thawngṭha bia kan lut hna lai. Nihin thawngṭha bia ruahṭi ding ka duhmi cu Luka dar hnih cang 14 kha si lai. A sang bik van ah khin Pathian cu sunparnak hmu ko seh. Cun a dawtmi hna umnak vawlei ah hin remnak um ko seh, tiah an ti. Cun a bawmtu ah Efesa dal li cang 30 le cang hnih. Pakhat le pakhat cungah zaangfahnak lungthin le nemnak lungthin ngei u law Pathian nih Khrih thawngin an ngaihthiam hna bantukin pakhat le pakhat i ngaithiam u. Nihin hi tlangtar bantukin chim ka duhmi cu ngaihthiam nun ti hi chim ka duh. Le thawngṭha chim bal lomi kan si caah ngaihthiam nun tiah tlang ka tar zongah khan ka tlangtar zong kha kheng lo kung kho men. A lu le taw hna zong le suai zong ka chim khomi um men a theiziar ka thiam hram ti kha hmasa bia nawl kan duh hna. Siahcun Pathian sinah kum tau hna usih. Hallelujah, hallelujah ka pa ka lawm tuk nihin ni zongah na thawngṭha sim kho ding caan ṭha na kan pek Bawipa. Bawipa ngaihthiam nun hi Bawipa nangmah nih na kan pekmi nun hi Bawipa hmual a nei i kan Khrihfabu ah Bawipa a kar i tutucung pakhat cio kan nunnak ah Bawipa thlaici ṭha a can kho hna hnga Bawipa nangmah nih a thar in thluachuah na kan pe piak ko sawh tiin kan nunnak kan caan kan zeizong vialte na kut chang ṭhan buin Jesuh Khrih min thla ka cam ka Pa Pathian. Amen. Sem. I ngaihthiam nun ti hi mi va ngaihthiam ding chim ah hin cun a ka dawh ngaithiam ko ti chim hi a fawi te mi thil kha lo na tein pumpak i ngaihthiam tu vun si thinlung i vun ngaihthiam ti hi thil fawi hrimhrim minung le khe ca si hrimhrim lo i Ka che ahcun keimah zong nih ka ti ṭheo i nan ti ṭheo lai tiah ka zum ve ka ruah ve mi cu mi pakhat khat nih kan cungah thil pakhat khat bia a chim i kan lung a si lo tikah kan timi cu a a ka timi pe fak tuk cu zeitindah ngaihthiam kho lai cu bantuk bia cu ngaihthiam kho lo mah bantuk bia hna cu ka thih hlan lo ka philh kho le lo kan ti ṭheo minung kan si caah sinain Efesa dal hi cang 20 le cang ruk le cang 20 cang sarih kha a toinak in vun zoh ta sa cang 20 cang ruk ah bia khan vun zoh selaw na thinhungnak cu nitlak ter hlah ti si i a tang ah a nawl rihmi cu zei si Satan cu khuachia cu caan ṭha pe hlah ti si i Bible cacang ah a toi bik chang cu si lai i nan chingchiah lai ti ka zumnak ka nei. Cun Kan nunnak chungah hin mi cungah ngaihthiam kho lonak thil kan ngeih tiah khin Satan khi caan ṭha kan pek a si ti khi a fiang tuk. Cucaah cun kan lung chungah hin zeidah minung cungah lungtlin lonak lungsi lonak kan ngei tiah thinlung zeidah kan neih timi te khi vun ruat ṭhan hna usih ti ka duh. I pakhatnak ah ruah hna usih ti ka vun duhmi cu nihin ya pummi vialte kan umnak hmunhma cio ah hin remnak a leng maw ti mah le mah vun hal hnik ko. Cun nan pumpak hrim zong in teh ngeihthiam nun ka nei maw ti hi vun hal to ti kha nan zapi pumpak sungah sawm kan duh hna. I Khrih nih Pathian nih Khrih hmang in a kan ngaihthiamnak lamthluan te khi Bible ning in a tawinak phung te in vun chim ta ka duh. Le hmasa bik ah Johan darkhat cangli canghlei li ah khan zeitin dah ti ah cun bia cu minung ah a cang i kan lak khua sa a ti bantukin Khrih Jesuh cu Bethlehem cawkuang chungah a chuak i kan lak khua a sa taktak. Cu khua a sami pa cu Pathian nih kan sualnak kha a hrawmter. Korin kuarhnihnak canga dakul le dakha kha vun rel tuah sih. Khrih cu sualnak zeihmanh a ngei lo. Sihmanhsehlaw kanmah ruangah Pathian nih kan sualnak kha a hrawmter i cucaah amah he kan i pehtlaih ahcun Pathian dinnak kha kan i hrawm ve lai tiah a ti. U le nau hna, Khrih nih kha Pathian nih khan Khrih kha kan sualnak kha a hrawmter. Cu kan sualnak a hrawmter mi pa he kan i pehtlaih ahcun Pathian dinnak kha kan i hrawm ve lai. Cun zeidah Isaiah da 53 cang ruknak ah zeidah ti rih ti si ahcun kannih cu kan dihlak in a tlaumi tu bantuk kan si. Kan duhnak cio poah khin kan rak kal. Cucaah dantatnak cu Bawipa nih amah cung tu ah khan a tlunter i cu dantatnak cu kanmah nih kan in hnga ding si tiah a ti. U le nau hna, kan caah khan kan sualnak amah cung tu ah tlunter. Dantatnak kan in hnga ding kha amah cungah tlunter rih. Cun a fak bikmi vailam cung thihnak in kan sualnak kha a kan hlonhpiak. Kolos dan hi na cang hlei lia kha mun zo hna usih. Kan leiba ṭiannak ca cu a chung i ummi upadi vialte he khan a hrawh dih cang i vailamtah tahnak cung i an khenhchihnak thawng khan kanmah dontu si ti lo dingin a hlonh tiah a ti. Unau hna ka khin vun ruat tuah seh. Kan sualnak ca cu kan sualnak vialte cucu na sual cucu kha cu na sual timi ca vialte cu a chung i upadi vialte he cu na tuah ahcun na thi lai timi upadi vialte he khin Bawipa nih vailam cung thihnak in a kan hlawmpiak ti cucu kanmah dontu si lo in Bawipa nih a kan hlawmpiak mi si. Cun kan phu kan tok lo laksawng a kan pek. Rom dang ah cangruk ah khan a zapi te vun rel lo lo in a toinak khan kan vun rel si ahcun cu za rianrang sualnak a hum zultu cu kan phu kan tok lo laksawng na sual lo ti biakhiahnak si ti na sual lo ti hi ngaihthiam ti khi chim duhmi si. Cun cu ngaihthiammi nang le kei nih teh Zumtu simi siloah kan hawikom sinah ngeihthiam nun kan nei ve maw? Nu le pa hna, atu nihin kan ṭhut ko ah hin hika a ṭhumi vialte nih hin minu mipa cungah na ngeithiam kho lomi um rih maw? Vun ruat ṭhan hna usih. Pumpak te vun i check hmanh usih. Keimah tel in kan ngeithiam kho lomi um rih maw ti khi vun i check hmanh hna usih. Asiahcun minu mipa cungah khan kan ngeithiam kho lomi kan lung a si lo tikah zeitindah lungput kan neih? Hun ruat ṭhan hna usih. Kan lungput ning khi aa dang lengluang lai nain a tawinak in kan i lawh pah nawn lai tiah ka ruahmi cu a khatin hna ti khi cu mi a nek a ka zawmtaih ti hrawnghrang khi kan si ngawt lai tiah ka ruah. Cu nih cun ngaihthiamnak an kan nei thek kho lo. Cucu Bible ca nih zeitindah kan ti ti si ahcun Kolos dah thum cang hlei thung ah khan zei hna sih. Pakhat le pakhat lungsi lonak nan i ngeih tikah pakhat le pakhat i ngaithiam u law i bawm u. Bawipa nih an ngaithiam hna bantukin pakhat le pakhat i ngaithiam u ti. Ulo hna, kannih nih cun minung kha an chambaunak kan theih tikah zeitindah kan tuah? A kan nek, a ka zomtaih ti hrawnghrang khi kan i la. Sihmanhsehlaw Cathiang nih cun lungsi lonak nan ngeih tikah pakhat le pakhat i ngaithiam u. Cun i bawm u. Pathian nih an ngaihthiam hna bantuk khan pakhat le pakhat i ngaithiam u tiah a kan ti. Bawipa nih hin ngaihthiam hi vei na lung a thawh ahcun ngaithiam ko hna ti khi a kan ti lo. Cun na thinlung a dam tikah mi khi va ngaithiam ko hna ti khi zong khi a kan ti lo. Cun ngaithiam hi thil ṭha dok a si, ngaithiam tuah hi ngaithiam hna hi va nei ko ti zong khi a kan chim lo. Va ngaithiam u ti hi a fial nih a kan fialmi si ti hi langhter chih ka duh. Cun a pahnihnak ah chim ka duh rihmi cu na Bawipa thlacamnak kan cammi zong te ah khin keimah duh zong te kha van lak ka duh. I Bawipa thlacamnak kan cammi ah mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bantukin kan sualnak kha kan ngaihthiam ve tuah ti khi si. Kan fale nih ka hin worship service an kan hruai i a donghnak te ah Bawipa thlacamnak kan hmanpi le Thla kan cam i thlacamnak kan hmanmi ah mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bantukin kan sualnak kha kan ngaihthiam ve tuah. Tiah thla kan cam tikah khin kan lung chung te khin kan ruat tik maw ti khi ka ruat. Keimah tel in maw leiba in kan cam suam ti te hna khi ruat ṭhan a herh rua ti khi ka lung chungah um. Leiba kan nei men lai ti khi ka ruat. Cucaah cun minu mipa nih a hlangpi zong khin a si ko hnga, nizan ti ni hrawng zong khin si ko hnga. I kan cung lung an cungah lungtlin lonak kan neih tikah kan ngei thiam kho lo tikah mu cucu kan i pum fate thla kan cam tikah leiba a cang suam ti hi ruat ṭhan hau si ti ka duh. I cucu fian lio i Mathai chung i vun ṭialmi cu zeiti si ti cun Mathai ta ruk cang 14 cang 15 kha vun zoh hau si. Mi nih nan cungah an tuahmi ṭhalonak kha nan ngaihthiam hna ahcun vancung ummi nan Pa zong nih an ngaihthiam ve hna lai. Sihmanhsehlaw mi ṭhalonak kha nan ngaihthiam hna lo ahcun vancung ummi nan Pa zong nih ṭhalonak nan tuahmi kha an ngaihthiam ve hna lai lo. Vancung ummi nan Pa zong nih ṭhalonak nan tuahmi kha an ngaihthiam ve hna lai lo. Hrifiah awk i um lo, a ṭha tuk, a fiang tuk. A si ahcun teh minu mipa cung i kan ngaihthiam kho ti lomi kha a ba in cu thla va cam thla kan va cam ko i Bawipa nih teh a kutdong kha rak kan sawh selaw khanu khapa kha na ngaihthiam kho lo caah nangmah nih na tuahmi sualnak zong cu kan ngaihthiam kho lai lo kan ti hna sele teh thla kan cam bu khin vun ruat tawn hna usih ti kha keimah tein kan zapi ruat ṭhan a ṭha rua ti khi ka thinlung ah um. Cun minung nih hin kan i ngaithiam ko na mi nih kan cungah ṭhalonak an tuah tikah a che ahcun kan ngaihthiam hna. Minung khi kan rak ngaihthiam ko hna. Natein kan philh khawh lo caan te hna khi caan khat a vun i tong tikah thipi pa kan ngaihthiam kan i tong ṭhan tikah kan lung ah chuak ṭhan lengmang. Natein cu nih cun fahnak a kan pe lo. I Hebru dahra cang 17 ah cun a thawh ṭhan i an sualnak le an ṭhalonak cu ka cinken ti lai lo ti a ti fawn a ti. Bawipa nih hin kan sualnak le kan ṭhalonak cinken ah ka cinken ti lai lo a ti. Cu ka cinken lai lo a timi zawn te ah hin vun chim ka duhmi cu minung khi an sualnak kan ngaihthiam hna i kan chungah kan ngaihthiam cang hna caah an sual nih khin fahnak a kan pe ti lo. Khakha ka cinken te ti lo ti khi a chim duhmi si. I cinken timi cu minu mipa a sualnak nih fahnak aa pe chung an pek chung paoh khi cu naa cinken si. Sihmanhsehlaw khi nu khi pa nih na cung i a sual i na ngaihthiam cang i na hmuh ṭhan na ton ṭhan tikah naa theih ṭhangmi khi cu cinken ti lo khi si fahnak an pe ti lo caah. I Paul khi vun zoh ta seh. Paul cu Pathian rianṭuantu si. A hmasa cun Khrihfa hrengtu si. Natein Damaska Pathian nih a rianṭuan dingah a kawh tikah Paul cu, Paul, Paul cu Pathian lamkaltu ṭha a si. Sihmanhsehlaw Paul cu a hmasa hrengtu a si natein kha hrengtu a sinak nih khan Pathian rianṭuannak ah a dawn ti lo. Khatalei chim ah zei he dah lo ti ahcun hmepe he khin aa lo. Kan hma a dam ciami cu hmepe cu a tang peng ko kan nun chung cu. Sinatein hmepe cu zeitik hmanh ah fahnak a kan pe kho lo. Mi cung i kan ngaihthiam khawh ko hna i kan philh kho lomi khi Bawipa nih Baibal ca zong nih philh a kan fial lo. Philh ding a kan fial hrim lo. Khi philh ka cu a dang in Satan nih a kan chawnh chihmi si. Cucaah cun ngaihthiam kan ngaihthiam ko hna i kan i theimi khi cu cinken lo si ti zong khi hika hin vun nawl ṭhan rih ka duh. Cun Sam 103 cang 12 ah zeitin ti nichuah lei le nitlak lei an i hlat tluk hin kan sualnak cu kan hmai hlat nih a kan ṭhial piak a ti. A chia hin minung hi kan i ngaithiam kho lo kan cungah sualnak kan tuah tikah kan i thiam kho hna lo. Zeitindah kan um kan ti si ahcun minu mipa nih voikhat a kan ti kan lungtling lo. A voi hnin ah un chuak ṭhan tikah cu lio zong kha khati na ti, cu lio zong kha khati na ti kan ti. A sualnak kha kan pawng te kan chiah peng. Kan pawng te kan chiah peng ding si lo. Cathiang nih zeitin dah ti? Nichuahlei le nitlaklei aa hlat tluk hin kan sualnak cu a kan ṭhialpiak ti. Cuticun minung cungah khin kan hawikom cungah khin kan sualnak khi kan pawng te i chiah ti loin Bawipa nih a kan ṭhialpiak bantuk hin mi cungah khin ngaihthiamnak hnei selaw ṭhialpiak ve hna usih ti khi vun langhter ka duh rih. A donghnak ah pathumnak ah chim ka duhmi cu Joseph tuanbia te khi si. I Joseph tuanbia cu nan thei cio di bantukin a teisei in ka a detail ning in ka chim lem ti lai lo. Kei ba nu dak zawn te kha ka vun chim lai. Le rak ka thei thiam hram ti zong kha nawl sawm kan duh hna. Joseph kong ka vun chim ta hin Genesis da 44 da li le Genesis da 44 da nga sung te khi vun zoh chi te ulaw ti kha ka duh. I Joseph cu nan theih bantukin mang mang thiam pa a si. Amang a mang thiam ruangah a u le nih an rem lo, an ngaithiam kho lo. An tlaih i tikhur car ah an hlonh, an chuah ṭhan i Egypt ram ah an zuar. Ngaithiam khawh lonak nun ah hin hi ngaithiam khawh lonak pheng ah hin ngaihchiatnak tampi um i harnak tampi um i fahnak zawtnak tampi um ti hi cun cun a langhter. I Pathian fa Jacob zong cu kumpi kum khat chung ngaihchiat in a tuar ti kha Cathiang chung kan hmuhmi si. Sihmanhsehlaw Joseph cu Egypt ram a va phan i Egypt ah khan atu chan hol chim ahcun tawinak in chim ahcun Egypt ah khan Pathian nih hneksaknak tampi in zumtu camipuai phiter sihmanhsehlaw anih cu zumtu salṭha a si. I Bawipa nih a donghnak ah Egypt ram uktu bawi ah a chiah siangpahrang rian changtu tiang dirhmun nih a phan. Cu tik dirhmun a phan tikah a unau hna har in a ummi hna cu Egypt ram ah cun ra pan tikah a hmu hna, a ton hna. A ton hna tikah zeitin hin dah a naih hna, phun lam phunphun in a naih hna. Joseph nih hin phun tampi in a naih hna. A donghnak ah cun amah no a simi, a chuahpi a simi Benjamin kha a sal si ding dirhmun a hun phan. Cu tikah Benjamin unau vialte cu an ngaih a chia i an puan an thlek. I Baibal ca nih puan thlet ti a ti tikah hin ngaihchiatnak langhternak si an ti ṭheo. Cucun an kal i Joseph inn ah cun an va kal i Judah nih aa thawh i, Bawipa, zeiti si hmanh ah hi ngakchia pa hi nangmah nih ratpi na kan ti caah nihin hi kan ratpi. Cun ka pa hmai zongah bia kaa kam i, hi ngakchia pa hi a nung in ka ra phanpi lo sual si ahcun morchiatnak cu ka chan chung keimah cungah tlung ko seh tiah bia kaa kam. Cucaah cun khi ngakchia pa tel loin ka pa sin phak ṭhan ding hi a ngam in ka ngam lo, ka ṭih tuk cang. Cucaah cun hi ngakchia pa hi u le sin ah kalter law keimah tu hi hi ngakchia pa ai ah hin na sal ka cang ko lai tiah a ti. An lakah dawtnak a um, remnak a um. Cu dawtnak nih cun Joseph kha an hano ruh a ṭamter i a timi hna cu Genesis da 40 da nga cang li cang nga kha van zoh selaw Joseph nih cun Joseph nih cun rak ka nai deuh a ti hna i keimah cu nan nau Joseph Egypt ram i nan zuarmi kha ka si. Hi ram i nan ka rak nan rak ka zuar caah hin nanmah le nanmah suah i phaw hlah u. Lung ṭhalo zong in um hlah u. A ngaingai ti ahcun nan hmai i a rak kaltertu hi Pathian a si i nan nunnak khamnak ding ca tu a si ti. Joseph cu a naule sinah khan zeihmanh tang ti loin a ngaihthiam hna. A ngaihthiam hna lawng si lo, an cungah zaangfahnak a nei, nemnak lungthin a nei. Ulo hna, Efesa dar li cang tunai 30 zan hi kan rel bantuk khan pakhat le pakhat cungah zaangfahnak lungthin le nemnak lungthin ngei u law Pathian nih Khrih thawngin an ngaihthiam hna bantukin pakhat le pakhat an ngaithiam u ti bantukin kan minung hawi kan hawi kan kawm kan community kan Khrihfabu kan rianṭuannak cio zongah nemnak lungthin zaangfahnak lungthin ngei u law Bawipa nih Khrih thawngin a kan ngaihthiam bantuk hin kan nih pakhat le pakhat kan cung cio ah ngaihthiam nun hi um hram ko seh ti kha nihin ni a donghnak chim ka duhmi si. Kan zapi cungah ka lawm.